Pungwà. Shøngshang tiq chø̀m svng shøl bǿà we. Yadv́ng pv̀n mèpvng Kristu rvcv́ngcè pè nø ang dvpvt vrv̄má mì døngv̄me. Yadv́ngte nø ngà lvpat shvngbe taq zǿm mvtǿmshìá mì wa shø̀n we svng Yohaní yà ngòe. Pǿnāshú pè. Nà nø ang dál dø mèwani, Gvray mungkà svng mvbál vsvng dø mèshø̀nni, nà dvpvt zǿm mvtǿmshì we pà shìni vl ma. Ang wur kèní shø̄ lò nø vtvng kèní vnvp we koqkv́m wamà taqò. Chø̀m tiq chø̀m svng shøl bǿà. Chø̀m we chø̀m svng dvgòng bǿà kvt. Eyà ngò nø dèda mò a lòe. Angí yà ngò nìnø, eyv̀ngnøng, koqkv́m wamà pv́ngkà taq, vsvng gvzà rip nø, gònglv́m nø dv́nshì we, gúng mvkvmshì we vsvng tiq mvdò yà ngòe. Pv́ngkà shvnvng yv́ng, vsvng tiq gǿ rip nø, svbóy gvbà tiq lòng taq, karu gø vrūò nø, Kagǿ bv́ngkà taq gúng èkvmshìnøng nìnø, yayv́ng bø̀ng narushì vtnøng wa vkiqe. Kristu rvcv́ngcè pèí, vsvng werì bv́ngkà taq gúng mvkvmshì we nø, pà rvt í we shá mvyǿ rvt shvlá dv̀ngwa dvjaqò nìnø, cèl dvngkùng gwashì we tiq mvdò nø, Shvtlv́m dvmrì lvngshì nø bv́ngkà tiqlap kèní cāòe. Gòng ra we kagǿ svng gø vní vshø̀m tut wàlv́m dvkv́ngshì nø cāò we svng yà ngòe. Wervt góng mvkvmshì we svng shá bǿà. Vsvng tiq pè nø vsvng loksokrì dvhø̀ kèní dì ráì nø Bø̀ng vrūò pè svng, shaq pèá, ngà bø̀ng nàru ngà ngà, màsvrere gònglv́m íe, a lòe. Wepè bø̀ng nø, nvrø̀m te pè tǿòe. Bø̀ng vrū dv́ng bǿà kvt, shv̀m vmō mōshì, chøp dø̀n dvchøpshì, shv̀m peshìe. Dvgǿshì dá ngí, màsvrere pv́ngkà chit svng vnvp mv̄nshìe. Wekvt, cècèrìí yv̀ng bǿà nø, nvrø̀m te pè svng, vtuqlv́m shv̀mshvlshì nø tvlú càòe. Nvrø̀m te pè tuq atnì kvt dvhǿmshì atnì weí svngbà lap dø vtuq atnà. Wekvt nvrø̀m te pè gø màsvrere ang shv̀m shvnaq shvlshì nø vtuqòe. Ang nø tiq pè wa í rvt ang té Angmaqí vtuqò we Kristu rvcv́ngcè pèí yv̀ng bǿà nìnø svre weí yv́ng màzaqò. Mvme tiqdvgvp vshvt bǿì nìnø vní kaqkaq shaqcv̀m daqí. Ngv̄nshà cèrì té zàá mì nvrø̀m te pè svng nø vtuqò nìgø shv̀m vmō shv̀m vgv̀ng dvkøq Chøpdø̀nrì svng wa vtuqòe. Ang nø mànānār dvkv́ngshì nø vtuq mànò weí Tvrà tiqdang jaq dø shvt lún bǿà kvt vlēá mì nø koqkv́m chø̀m svng tuqá mì. Wekvt koqkv́m chø̀m taq v̄l rìí vtō daqà nø jòrvm zèywà wa nø dvgùng zíò sórí nà nø yadv́ng pv̀n taq jòr mvdv̀m jòr pè èíe a lòe. Roma shvttut shø̀mcé shvtciq. Pǿnàshú pè, yalòng nàí ècí ngò ma. Kristu rvcv́ngcè pè, ngàí cíng bǿngà. Pǿnàshú pè, pà lvjø̄m í ma. Kristu rvcv́ngcè pè, koqkv́m chø̀m nø, muqlàng mungdv̀n svng shvbú ngò we mví ma. Muqlàng mungdv̀n svng gúng mvyǿ nìnø, Wedø vshvt nø vtuqké rà we mví ma. Cèl loksuk werì nø muqlàng ramò pvlàcè loksokrì mví ma. Epesu chuqtut tiqcé vníciq. Cèl loksuk werì nø darì mvril kèní muqlàng mungdv̀n svng vzø̀m nvmpv̄n tørlv́m dvzaqshìrì mví ma. Nvrø̀m te pè nø Kristu cècè kaq shvbóng we mví ma. Ang gvzà zàá mì dá ngí, koqkv́m chø̀m svng gòngá mì we nø, kv́m vsvng rì gø, dvshà mvhøt sórí, gvray móngdàn svng góng rà we mví ma. Dvzv́r tiqcé vbìtut vnícé vníciq. Góng mvka mò rì nø svrerì í nø angmaq nø Kristu dvpvt dvshá mvkvmshì. Màdvsháshaq muqlàng móngdàn svng góng mvyǿrì mví ma. Iwe svre nøt vl rì nø góng mvlúnshì we mví ma. Dvtan nícé tiqtut shvtciq. Muqlàng móngdàn dvpvt bv̀nlì warì kagǿ gø nvrø̀m dvtéshì sórí rip ngv́ng rà we mv-í ma, vkàngpèí mèsèrènøngni wa we mv-í ma. 1 Korintu 16 tut 13 ciq, Shvgùn Zàywà 31 tut 24 ciq, Epesu 6 tut 10 ciq. Pǿnashú pè íe, akvt nø nà svng gvzà nø pǿnna mvràá mì, nàí èyà ngò lùng svng pán nàshat nø, nà èdivm tvrà taq mèsèreni nvrø̀m tètéshì. Yohan Bvnyaní yalung yv̀ng bǿà kvt, muqlàng múngdv̀n cèrì, Gvray bv̀nlì wàrì shvngbe yadø nvrø̀m tvtéshì rà we í dá rì wa dvda mòe. Chuq, dvdvm vtiqlv́m vrá tiqdǿng dvtanò we. Kristu rvcv́ngcè pè, akvt ngà dí daqì ma. Pǿnashú pè, mèmènàni, nà svng dvtanlv́m shìni v̄le. Dvtan dv́ng bø̀ng kvt wa, nvm wa dí dv̀ng íe. Kristu rvcv́ngcè pè, wur kèní shøl bǿà nø, vtvng kèní dø̄ nø, naqciq riq we tiqdǿng svng shøl bǿà. Wedǿng taq vsvng tiq gǿ nø shv̀mtùng vdòng taq runge. Ang bø̀ng nø vlǿmrà dvt pè tǿòe. Vsvng wepè vtvng kèní nøt dvshà nø wur rvbēshì sórí pvngtø̀m svng wa dvjaq nø nvrø̀m dēlv́m høq dvshà weí shaqmè wa shv́lshì nø rvlàe. Kristu rvcv́ngcè pè yalòng nø pà lvjø̄m vl ma. Pǿnashú pè mècí ngò ma. Kristu rvcv́ngcè pè mvcí ngò. Pǿnashú pè nà shá mèyǿ nìnø ang svng èrøtnò. Kristu rvcv́ngcè pè o nà nø pà vsvng èí ma. Vlǿmlv́m dvt pè ngà nø vzv̀ng dø mvøngv́mā wa dá ngí shaqmè shv́lshìe. Kristu rvcv́ngcè pè vzv̀ng kaq nà nø kadø èí vsvng èí ma. Vlǿmlv́m dvt pè vzv̀ng kaq ngà nø muqlàng tvrà cv̀n we vsvng tiq pè ǿngàe. Dvgáni muqlàng wamà svng tuqlv́m vlǿmshø̀ng we tiq pè ǿngà we ínìgø akvt nø vlǿmrà dvtná mì nø shv̀mtùng taq èrúnge. Kristu rvcv́ngcè pè kadø í nø yadø í we shv̀mtùng svng ètuq we í ma. Vlǿmlv́m dvt pè ngà nø vzv̀ng kaq pán dvshatshø̀ng vyángshø̀ng nø nøttǿng wángshø̀ng lùng svng là ngò nø mèpvng nø gv̀msùng vshé svng vlǿmshø̀ng nø nøttǿng wáshì mvlún bǿngà. Shànshér mòngkà svng nøt taqkèní vlé ngò nø shànshér pvlàcè svng vléng bǿngà. Mati 12 tut 32 ciq. Yalòng mèchut nang ang nø ngà taqkèní rv́rshìá mì. Ngàí gvray pè kaq shv̀mná shvrǿng bǿngà nø mèchut nang cáng koqkv́m nø ngà svng dvhǿmshì ráì weí ètvp nø èrúng bǿngà. Kristu rvcv́ngcè pèí dvshá zāò nø nēcì vlá daqà. Kristu rvcv́ngcè pè yadø í vsvng nø vlǿmlv́m tiq hvn gø mvvl ma. Pǿnashú pè nàí ang svng èrøtnò lè. Kristu rvcv́ngcè pè nà nø vlǿmlv́m tiq hvn gø mèv́làá mì ma. Vlǿmrà dvt pè ngàí gvray angcè pè gurrò nø ang svng vwawa dø shø̀n bǿngà rvt ngà nø vtøp vtvl nø rv́lshø̀ng we vsvng ǿngv́mà. Gvray angcè pè svng wurgang taq vrá tiqkvt vtak bǿngà rvt ngà dvpvt chutnalv́m jejú kà mvvlá mì. Hebru 5 tut 5 ciq kèní 7 ciq høq. Ngà dvpvt nø mvtv́n kà wa vlá mì. Ngà svng nø mvtv́n kà wa tuqlv́m v̄le. Ngà nø rvgaq dvbùlv́m nvng dvpø̀rì wa lá ngò nø dvbùlv́m nvng dvpø̀rìí ngà lutshìlv́m wa dvzvkshø̀ng bǿngà ínìgø. Ngàí lá ngò we dvbùlv́m rì nvng dvpø̀ we rì nø deni ngà nøt taq cúnshì we tiqpv̀n vpiq lú ngì nø mara we bvløng nvng vngvtshì pv̀n í lú ngì weí ngà svng èkeng nø kadø gø mvwángshø̀nge. Wedø shø̀n bǿì dá ngí kà màshǿn shaqmè wa shvlshìe. Kristu rvcv́ngcè pèí wedø í we yv̀ng bǿà kvt svre lú ngì nø yalòng nø svre vnv́nlv́m pv̀n í dá rì Ngà nø nøttǿng vsvng, nøt vlǿmshìlv́m vl vsvng wáshì lúnlv́m rvt, Gvrayí dèbvng nø pán vshvt nv̀nnv̀n vjú røtshì laq lú nò wae. Shø̀ngrv̄n yv̀ngpè Yohan Bvnyan gø yarì yà ngò nø tá bǿà kvt, vkàngpè svng nøtlø̀m nø nøttǿng wáshì mèpvng lángshì we dønglùng nvng shvlalùng svng tin lún bǿà mèpvng màpǿpǿ wàò lùng nø jø̀ngjǿng vlǿmlv́m màvl pv̀n íe màwá. Muqlàng tvrà dí pv́ngshì dá ngí nøttìn we nø vtvng kèní màdu we tiqpv̀n í dá rì màwá wa nø dvda mòe. Dèni nøngmaqí gø dvdvm rǿn ràe, wepè dø mvílv́m vshat ràe. Shvngøt. Vrá tiqdǿng svng shøl bǿà we Kristu rvcv́ngcè pè. Nà svng oqà, ngà gvzà vshatnv̄mā, vkvt nø laq vrv̄m døngv̄me. Pǿnàshú pè. Shini mø̀í, Esaò, nà ca mèjòr nìnø, vkvt tiqpv̀n wa dvtanlv́m íe, welòng yv́ng dá ngí dí dv̀ng íe, mvzā vl rì nø, mèpvng di ra rì svng dvtanlv́m íe. Kristu rvcv́ngcè pè wur kèní shø̄ lò nø mvdø̀ng mvdaq dvgá tiqdǿng svng dvgùng bǿà. Wedǿng taq tuqá mì kvt vsvng tiq pè nø ang yøprà kèní kūngshì lú ngì nø svre nø nipnip vdv̀n sórí ngúng ngùng we belaq gwāshì we tiq pè yà ngòe. Ang bø̀ng nø yøpbøp pè íe. Kristu rvcv́ngcè pè nø gvzà dàá mì nø vsvng yapè pà rvt nø yadv́ngte svre vdv̀n we í ma wa pǿnàshú pè svng rø tnòe. Pǿnàshú pè ang svre lung ang laq shǿnshì. Kristu rvcv́ngcè pè vshaq pèá pà rvt nø wedv́ngte nà dv̀n nø cère ma. Yøpbøp pè. Ngàe, ngàe, mvzíshìá mìe, mvzíshìá mìe. Ngà yøp dvgvp, yøpnv́ng tiqlùng nv́ng bǿngà ngàe, wa dá ngí, nipnip vdv̀n rung nø pà gø mvshø̀n bǿì. Kristu rvcv́ngcè pè. Nàí pà tiqpv̀n yøpnv́ng ènv́ng bǿà ma. Yøpbøp pè. Ngàe, muqlàng nø dødv̀ng wàá mì nø muqgùm we nvng muqsvngbal vlapshì we yv̀ng bǿngà rvt ngà nøt mvcø̀n vnv́nnv́mā. Ngàe, muqlàng svng kàngángshø̀ng nø dvjaq ngò nøng nø muqlàng rvmøtnaqrì tiqdvshaqí atshìá mì. Wekvt boche møt daqà nø rvgaq vnv̄nshì lú ngì èyv̀ngnøng rvmøt mùng tiqpù bung daqì nø, rvmøt mùng welùng taq vsvng tiq gǿ rung nø, dvzv́rrì luksuk nø, boche mø tnò nø vkiq daqì. Angmaq gurhøm taq, svmi vsor nø, muqlàng køp gáá mì. Wekvt, mvrin daqà nø, shì vsvng rìé, èkungshì lúngnøng, kàngé lìpùng taq, èkø̀m lúngnøng wa vkiq daqì. Wekvt, rvgaq køp kèní, nipnip vdv̀n svre we kà wa táshìe. Yv̀ngò nøng nø lúngdø̀ng shvngbe dèá mì nø dvgv̀mrv́m vl vsvng mùnmùn cèncèn nvng nvmuk dvrā taq shìrì zupvng dang vl rì shvngbe kàngé lìpùng svng svre vdv̀n sórí die. Tiqmaq nø svre sórí shígùng nvng lúngrì svng røtshì nø máshì rà lashìe. Angmaq vtvng kèní vkiq nø nøngmaq mvdv̀m nazeq daqshà. Nøngmaq svng kàngé we rvtø̀ tuq ráì wa nø shø̀n we kàí rvgaq dvnzø̀ngá mì. Wekvt rvmøt taq rung pèí kàru tìbuk lá ngò sórí gvzà vkiq nø rvgaq tø̀m vsvng í dv́ngte yayv́ng laq kø̀m ra wae. Ang dvzv́rrì svng kàngé angni tuq ráì shvlē ba nvng vmchím shvngbe dvciq lvpat svmi múng svng ègurnøng a lòe. Vrá rvgaq nø shaqmèí vkiq nø bv́ngkà tiqlùng vtán lú ngì. Ngàí dvjvk mv̄n nò dvgvp bv́ngkà welùng nø ngà yv́ng svng tuq mv̄nshì ráì. Ngàí svrenge. Rvgaq bv́ngkà rv́m kèní svmi nvng mvyǿ dǿ lú ngì nø muqgø̀m dø dvraqe. Dvraq we shaq welòng taq cángrì kà gø zv̀n we táshìe. Wekvt rvmøt taq rung pè nø shv̀mná rí weí, shvngv̀m lvtvt mv̀rshà mí, muqlàng dvzv́rrì svng vmíng zíò nø, ngà vmrì nø ngà vzá taq dèkø̀mnøng. Shvleba nvng vmchím nø dvciq lvpat mamaq we svmi múng taq ègurnøng a lòe. Vsvng tiqmaq nø muqlàng taqlvp svng dvbù sórí di we ngàí yv̀ngòe. Tiqmaq nø tìdøm svng lúngrì gurò padø svmi múngdv̀n svng guròe. Wekvt ngà nø máshìrà dvkøqshìrà mvlú nò. Rvmøt taq zúnshì pè nø ngà svng dvjaq weí ngà nø angkèní atshìrà mvlú nò. Wervtø̀ taq ngàí wvng yv̀ngà mvràrì shvngbe cúnshì lú ngì nø ngà svng kàshø̀n lú ngì. Ngà nøt mvcø̀n gø ngà svng kàshø̀ne. Shǿngrì shvngbe gø ngà svng kàshø̀n nø. Nà nø gvray mòngkà svng tāshì nø vtōshìlv́m rvtø̀ taq yøp wa èyøp nø akvt rvtø̀ vléá mì kvt wa nàshat lú ngì nìnø màmø̀á mì èv̄le. Wedá ngí ngà vshat rá ngà akvt ngà gvzà svre ngèle. Kristu rvcv́ngcè pè nàí èyà ngò rì rvt pàwá wedv́ngte cère ma. Yøp bøp pè vgá mvrà svng kangélv́m angni akvtni tuq ráì wvng nø dvdvm mòe. Ngà nø màdvgǿshìshaq yøp wa yøpke akvt rí mvjùrv́mà. Mvme gǿ nø muqlàng svng vbun bǿà ke ngà tiq pè wa èlàng rá ngà rvt ngà gvzà svre nge. Ngà nø yøp vnvt dárà akvt vshat rá ngà nøng nø mvzíshìá mì. Mati 25 tut 1 ciq kèní 13 ciq høq. Svmi múngdv̀n pv́ngkà lòng ngà shvnvng tuq ráì kvt wa vshat lú ngà rvt mvzíshìá mì. Akvt ngà rvwv̄n nøtní èngv̄n we gø shǿn mvtǿmshì. Kangé dù pè nø ngà svng dvjaq sórí shv̀mná shvríshìe wervt svre nge. Pǿnnàshú pè yadv́ngte pǿnnà bǿì rì ècí ngò ma. Kristu rvcv́ngcè pè cíng bǿngà vtōshìlv́m rvtø̀ gvrayí zi dvgvp màtōshì yøp vsvng rì nø vlē lv̀ngdø̀m ni taq wedø ílv́m í we mví ma. Kangé daqni taq wa nàshat we nø pà vjú mvvl shìgùng nvng lúngrì svng èrøtshì nìgø vjú mvvl. Vsvng yapè yøp we nø rvgaq dvgùng nvng kvmsùng vshérì rvt mví ma. Ang rvtø̀ vl dvgvp màshat vsvng shvngbe yadø wa ílv́m í we mví ma. Pǿnnàshú pè íe, dèni nàí yadv́ng pv̀n èyv̀ng bǿà we nvng ètá bǿà rì pǿnkà svre vnv́nlv́m yarì nø nà nøt mvcø̀n gø̀m taq nàrushì nø pán dèshatshì. Nà èdi nø kvlv̀nglv́m tvrà taq nà tiqdvciq dvpvt dvbvnglv́m nvng shaq nònggùn zi we laq í dvr. Kristu rvcv́ngcè pè vtvng kèní oqà wa sórí akvt ngà gvzà vshatnv́mà. Mvsøng bǿngà, dvgǿ dv́ngshø̀ng bǿngà, akvt nø dí mv̄nshø̀ng bønge. Shø̀ngjit jitshì nø dìlv́m dvgǿshìe. Ang dìlv́m wáshì kvt pǿnnàshú pèí ang svng gvzà nø tnò weí vkang mvka mò høq í we nøtní a lò we nø Kristu rvcv́ngcè pè nøt shvlø̀mshú pè nø kadvgvp gø nà nvng vl sórí muqlàng wamà høq leqshøl bø wa nø shvmán dvgǿ ngò nø pàmvrá vlv̀n dá ngí Kristu rvcv́ngcè pè búngá mì. Nøngmaq cv̄nshìlv́m nvmchvng rìé, nøngmaq gø Kristu rvcv́ngcè pè dø dí mv̄nshàì we íe. Kristu rvcv́ngcè pè svng dvta nò we shvngbe nø nøngmaq cv̄nshìlv́m vshatlv́m rì wa íe. Bv́ngkà taq gùngá mì lòng nø gønshaq dvtut lún bǿì we shvkse íe. Pǿnnàshú pè chø̀m nømlat dǿng svng gùngá mì lòng nø gønshaq lún vsvng shvngbe nø cúnshì vsvng wa í rvt bv̀nlì wa vsvng í we shvngøtne. Vdè dvpvt cúnshì vsvng mví dø gvray dvpvt cúnshì nø Polo dø gvray bv̀nlì walv́m shvngøt we íe. Vní dǿng wa dǿng taq kèní shvngøt we nø gvray bv̀nlì wa vsvng nø jejú mvshǿlí mvrà chutna lún vsvng wáshìlv́m shvngøtne. Jejú mvshǿl nø Yesu Kristu nø rvgaq tø̀m vsvng dvpvt shì we dvbù shv̀ngkà íe. Vshø̀m dǿng wa dǿng taq vní gǿ dvtan weí muqlàng bashà nø kadø wáshì ra we nvng rvgaq bashà nø kadø í pv̀n í we shvngøtne. Muqlàng bashà nø map mvdaq we nvng tø̄nshì sórí tuq ra lvpat svng vlǿmshì vsvng wáshì ra we shvngøtne. Vbì dǿng wa dǿng nø gvray bv̀nlì wa vsvng shvngbe nø gálòng angcè wáshìlv́m shvngøtne. Pungwà dǿng taq nø muqlàng bashà shvngbe nø vshvt vtù sórí jór rà we nvng nvrø̀mte vsvng wáshì ra we svng shvngøtne. Vchuq dǿng nø gvray kèní lángshì nø rvgaq tvrà cv̀n vsvng shvngbe nø kadø í long we shvngøtne. Shvngøt dǿng taq nø gvray bv̀nlì wa vsvng gø noqshì vsvng shvngbe gø kadø ínìgø yøp mvdaq we shvngøtne. Pǿnnàshú pè chø̀m taq pǿ nò we yadv́ng pv̀n nø shànshér kàruò bukkøp mvshǿl køp gøm shvngøt yà ngì we rvcí íe. Shvngøt nvmbat nø gvray tétǿng røbø̀ng cà nò we íe. Nv̀mlat nø lin we dvshat we mvzā taq shvngøt we shvngøt pv̀n taq vleyá mì. Yalòng nø shànshér kàruò bukkøp mvshǿl dø íe. Yohan bv̀nyan dø vsha nì Kristu rvcv́ngcè pè dø mvcø̄ ngì. Dí mv̄nshàì we tvrà nvng angni shvngbe taq nøngmaq svng dvbvng we shaq kùngà laq í long.